Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Эрне вӗҫленсе пынӑ май яланхиллех иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Кӗҫнерникунпа эрнекун Чӑваш Енре Раҫҫей шайӗнчи виҫӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫ пулса иртрӗ. Чи пӗлтерӗшли – ҫут ҫанталӑка, тавралӑха упрассипе ҫыхӑннӑскер. Шупашкарта Раҫҫей Патшалӑх Думин экологи комитечӗн анлӑ ларӑвӗ пулчӗ. Ӗҫлӗ хӑнасем пӳлӗмсенче калаҫнипе кӑна ҫырлахмарӗҫ. Чӑваш Енри тавралӑха упрас ыйтусене еплерех татса панине тӗрлӗ вырӑна ҫитсе тишкерчӗҫ. Патшалӑх Думин депутачӗсемпе манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская пулчӗ. Ӑмӑр ҫанталӑка пӑхмасӑр аякран килнӗ хӑнасем тӳрех Питукасси ҫывӑхӗнчи полигона ҫул тытрӗҫ. Ҫӗршыври тавралӑха хӳтӗлесси патшалӑх программипе килӗшӳллӗн асӑннӑ вырӑна иртнӗ ҫул рекультивацилеме тытӑннӑ. Паллах, ку регионшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ. Раҫҫей Патшалӑх Думин экологи комитечӗн ертӳҫи Владимир Бурматов шухӑшӗпе ума лартнӑ тӗллевсене вӑхӑтра пурнӑҫлани пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Мӗнле-ха унсӑр? 30 гектар ҫӗр каяшран тасалать-ҫке. Текех йӳҫӗк тӗтӗм чыхӑнтармӗ, ӑпӑр-тапӑр купи те малашне куҫ умне тухса тӑмӗ. Ку вара 500 000 таран ҫынна пырса тивет. Каяш полигонӗ пирки тӗплӗнрех сӑмах тата та пулӗ-ха. Питукасси ҫывӑхне каяш турттарма чарӑннӑранпа Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Шупашкар районӗнче пухӑннӑ ӑпӑр-тапӑра Ҫӗнӗ Шупашкарти полигона илсе каяҫҫӗ. Ун хӑвачӗ пысӑк, ҫулталӑкне 200 000 тонна таран йышӑнма пултарать вӑл. Строительствӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ кӑҫал вӗҫленмелле. Полигонра ҫӗнӗ технологисене тӗпе хурса 200 ытла ҫын вӑй хурать. Вӗсене вара кунсерен ҫак кӑйкӑрсем пулӑшса тӑраҫҫӗ. Ҫунатлӑ сунарҫӑсем каяшсенче чакаланакан кайӑксене хӑваланипе танах ытти чир-чӗр саракансене те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Ҫӳп-ҫапа кунтах суйласа уйӑрнӑ хыҫҫӑн пухаҫҫӗ те преспа хытараҫҫӗ. Ҫӗнӗлле ӗҫлени экологие сыхлас енӗпе чылай витӗм кӳрет. Чӑваш Ене килнӗ май Патшалӑх Думин пайташӗсем Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев летчик-космонавтӑн тӑван ялне те ҫитсе килчӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑлта вырнаҫнӑ музей ӗҫӗпе паллашрӗҫ, кунсерен илемленсе пыракан паркра йывӑҫ хунавсем лартса хӑварчӗҫ. Тӗлӗнмелле, ҫак самантра хура пӗлӗтсем сирӗлчӗҫ те хӗвел пайӑркисем ташласа тухрӗҫ. Иртнӗ кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Шупашкар районӗнчи Питукасси ҫывӑхӗнчи каяш полигонӗ тӗп хулана та таврари ялсене те самай тарӑхтарчӗ. Чӑннипе ӑна иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнче хупма йышӑну тунӑ пулнӑ, анчах та иртнӗ ҫулчченех унта ҫӳп-ҫап турттарнӑ. Малашне вара тинех канӑҫсӑрлантарма пӑрахӗ вӑл. Кунта халӗ тасатас, тирпейлес ӗҫсем пыраҫҫӗ. Тепӗр вунӑ ҫултан халӑх ҫак вырӑнта тахҫан каяш тӑкмалли вырӑн пулнине те манса кайӗ теҫҫӗ яваплӑ ҫынсем. Шупашкар районӗнчи Питукассинчи каяш тӑкмалли вырӑнта трактор-машин сасси пӗрре те чарӑнмасть. Кашни кун пысӑк транспорт пӗр чарӑнми хутлать. Малтанхиллех тӗп хулари, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Шупашкар районӗнчи ӑпӑр-тапӑра турттармаҫҫӗ халь кунта. Пӗрмай шӑршӑ тӑнӑ, пӗрре мар ҫуннӑ, ҫутҫанталӑка хӑрушлӑх кӑларса тӑратнӑ лаптӑкра паян тирпей-илем ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. В рамках приоритетного проекта «Чистая страна» Таса ҫӗршыв приоритетлӑ программӑпа килӗшӳллӗн 2017 ҫулта кунта ҫӗр ӗҫ экологи тӗлӗшӗнчен лайӑхлатас ӗҫсем пуҫланчӗҫ. Унта валли 330 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫур ӗмӗр ытла каялла ӗҫлеме пуҫланӑ свалкӑна ҫак таранччен 4 миллион кублометр каяш кӳрсе килнӗ. 80-мӗш ҫулсем варринче кунта ӑпӑр-тапӑр турттармалла мар тесе йышӑнаҫҫӗ. Апла пулин те каяш купи чакма мар, ӳссе те ӳссе пынӑ. Санитари тӗлӗшӗнчен те килӗшсе тӑман. Таса ҫӗршыв проект ҫак ҫитменлӗхе тӗпрен пӗтерме май парать. Автодор пӗрлешӳ ӗҫченӗсем кунта паян ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. 30 гектар таран сарӑлса выртакан вырӑнта малтан каяша пӗр ҫӗрелле пухаҫҫӗ, ӑна таптаса пусарттараҫҫӗ. 20 сантиметр хулӑнӑш вак чул сарса пӗтерсен каяша нӳрӗ ан лектӗр тесе геомембрана витеҫҫӗ. Ҫиеле тата 5 сантиметр таран тӑм хураҫҫӗ. Ҫапла хӑйне майлӑ саркофаг пулса тӑрать. Паллах, шыв юххисене те шута илнӗ. Паян кунта 15 сантиметр хулӑнӑш ҫӗр хурассипе тимлеҫҫӗ. Йӑлтах тикӗслесе пӗтерсен нумай ҫул ӳсекен курӑк акмалли ҫеҫ юлать. Ҫак ӗҫсене раштав уйӑхӗччен вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Илпешри ӑпӑр-тапӑр тӑкмалли вырӑнта та ҫак йӗркепех тасатаҫҫӗ. Черетре вара Елчӗкри, Элӗкри, Канашри свалкӑсем тӑраҫҫӗ. Патшалӑх Думин экологи комитечӗн анлӑ ларӑвне ирттерме Чӑваш Республикине суйласа илнӗ сӑлтавӗсем тата та пур. Комитет ертӳҫи Владимир Бурматов каланӑ тӑрӑх, Раҫҫейри 85 регионтан пурӗ те вуннӑшӗнче кӑна кил-ҫурт хуҫалӑх таврашӗнчи хытӑ каяшсене ҫӗнӗлле пуҫтарса тирпейлеме пуҫланӑ. Аса илтерер сӑмах 2014-мӗш ҫулта йышӑннӑ федераци саккунне пурнӑҫа кӗртесси пирки пырать. Унпа килӗшӳллӗн ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен кашни регион ӑпӑр-тапӑр пухассине ҫӗнӗ йӗркепе туса пымалла. Чӑваш Республики вара кӑҫалхи юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнченех тума пултарчӗ ҫак ӗҫе. Ӑна регионти оператор «Экоцентр» пӗрлешӳ йӗркелесе пырӗ. Паллӑ ӗнтӗ, ҫӳп-ҫапа пуҫтарса тирпейлесси кашни ҫыннах пырса тивет. Ҫавӑнпа та правительство ҫуртӗнче ку ыйтӑва темиҫе хутчен те пур енлӗн тишкерчӗҫ. Халиччен ҫӳп-ҫап илсе кайнишӗн пурӑнмалли ҫурт-йӗрӗн лаптӑкне кура тӳленӗ пулсан паянтан вара миҫе ҫын пурӑннине шута илсе. Ҫӗнӗ йӗрке тӗрӗсрех пулни каламасӑрах паллӑ, ҫӳп-ҫапа урай лаптӑкӗ мар, этем тӑвать-ҫке. Кил-ҫурт таврашне каяшран тасатса тӑни мӗн хака кайса ларасси те паллӑ. Юпа уйӑхӗнчен пуҫласа пӗр ҫын пуҫне 74 тенкӗ те 44 пус кӑларса хумалла пулӗ. Ҫурт-йӗр хуҫисем экоцентрпа килӗшӳсем тунӑ ӗнтӗ. Регионти оператор вара хӑй 40 ытла пӗрлешӳпе ҫӳп-ҫап турттарма калаҫса килӗшнӗ. Маларах асӑннӑ ӗҫсен пӗлтерӗшӗ хуласемпе ялсене таса та тирпейлӗ ҫынсене пурӑнма хӑтлӑ тӑвасси. Шупашкарта ҫак кунсенче пысӑк йышпа тишкернӗ тепӗр ҫивӗч ыйту халӑха таса шывпа тивӗҫтересси. Анлӑ Атӑл ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ регионсенчен килсе ҫитнӗ яваплӑ ҫынсем хутшӑнчӗҫ ҫак канашлӑва. Шыв ресурсӗсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене Шупашкарта сӳтсе яваҫҫӗ. Ку тӗллевпе Атӑл юхан шывӗн таврашне кӗрекен тӑрӑхсен ятарлӑ канашне йӗркеленӗ. Чӑн малтанах пуҫтарӑннисем таса мар шывсем тӑпрана варалани ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ. Ку тӗллевпе ӗҫлекен программӑна ултӑ регионта ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Пӗтӗмӗшле ӑна пурнӑҫа кӗртме 64 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл шутран 46 миллиарчӗ – федераци бюджетӗнчен. Атӑл, Сӑр, Кӗҫӗн Ҫавал юханшывӗсем Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Улатӑр хулисенче, Вӑрнар тата Йӗпреҫ салисенче пурӑнакансене таса шывпа тивӗҫтереҫҫӗ. Экологи хӑрушсӑрлӑхӗ тӗп ыйтусенчен пӗри пулса тӑрать. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртсен ҫитес ҫулсенче Атӑл шывӗ хальхинчен самай тасарах пулмалла. Ҫӗршыв Президенчӗ хушнипе ҫак тӗллевпе Раҫҫей ҫутҫанталӑк министерстви пысӑк проект пурнӑҫа кӗртесшӗн. Шыв тасатакан вырӑнсене ҫӗнетмелле, ейӳ ыйтӑвне татса памалла. Пирӗн республика ку енӗпе лайӑх ӗҫленине палӑртрӗҫ правительство ҫуртӗнче пухӑннисем. Унсӑр пуҫне Чӑваш Ен пухӑнса тӑракан шыва типӗтессипе, лӗкӗне тасатассипе тӗслӗх вырӑнӗнче пулнине асӑнчӗҫ. Ҫакӑ сиенлӗ хутӑшсене Атӑла лекме памасть. Бассейнӑн канашӗвӗн ларӑвӗнче ытти экологи хӑрушсӑрлӑхӗн проекчӗсем пирки те калаҫрӗҫ. Тата тепӗр экологи ӗҫ-пуҫӗ пирки те каласа хӑварар. Чӑваш Енре эрнипех «Вӑй ил вӑрман» акци иртрӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем пур вӑрманлӑхра та хыр тата юман йӗкелӗсем пухрӗҫ, тавралӑха ҫӳп-ҫапран тасатрӗҫ. Симӗс эрнере йывӑҫ-тӗм пинӗ-пинӗпе лартса хӑварчӗҫ. Витри-витрипе хыр тӗмӗсем. Шупашкарти вӑрманлӑхра икӗ ҫул ӳснӗ тымарлӑ йывӑҫ тӗпӗсене Раҫҫейри «Вӑй ил вӑрман» акцие хутшӑнса йӑлӑмра лартаҫҫӗ. 2010-мӗш ҫулта пушар тухнӑ вырӑна тасатса чӗртсе яма тӗллев лартнӑ пухӑннисем. Прошедшее. Пушар 10 000 гектар лаптӑка сӑтӑр турӗ. Хальлӗхе 7 000 гектарне тасатса пӗтертӗмӗр. 4 000 гектар ҫинче йывӑҫ лартнӑ. Ӑслӑлӑх организацийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Пушар тухас пулсан та йывӑҫсене сыхласа хӑварма пулать. Ҫак мелпе лартатпӑр малалла хырсене. Ҫутҫанталӑка юратакан икҫӗре яхӑн ырӑ ӗҫ тӑвакан акцие кӑмӑлласах хутшӑнчӗҫ. Волонтерсен йышӗнче Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсенчен пуҫласа республикӑри влаҫ тӑвакан органсен ӗҫченӗсем таранах пур. Йывӑҫ тӗпне торф шӗвекне чиксе кӑлармалла. Лартнӑ чухне шӑтӑкра сывлӑш юлмалла мар. Йӗркепе паллаштарнӑ хыҫҫӑн пурте ӗҫе кӳлӗнчӗҫ. Кӗреҫе витре тытнисем хыҫҫӑн тӗм хыҫҫӑн тӗм ларса юлать. Вӑрман пуласлӑхӗшӗн шухӑшлакансем тар кӑларса ӗҫленӗ хыҫҫӑн 17 пине яхӑн тӗмӗ 3 гектар ҫинче вырӑн тупрӗ. Лартнӑ пур хыр та чӗрӗлсен кунта ҫур ӗмӗртен вӑрман кашламалла. Ҫак кунсенче Шупашкарта Евразири вырӑнти влаҫсен конгресӗ ӗҫлерӗ. Унта Европӑри тата Раҫҫейри хӑнасемпе ертӳҫӗсем вӗсемпе пӗтӗмпе пурӗ 100 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗпе, муниципаллӑ пӗрлешӳсен Раҫҫейри конгресӗн президенчӗпе Виктор Кидяевпа тӗл пулчӗ. Унта ҫавӑн пекех Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов, республикӑри информаци политикин тата цифра аталанӑвӗн министрӗ Михаил Анисимов тата ыттисем те хутшӑнчӗҫ. Пухӑннисем вырӑнти хӑйтытӑмлӑхри цифра аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене пӑхса тухрӗҫ. Евразири вырӑнти влаҫсен конгресӗнче те лайӑх ӗҫлекен хӑйтытӑмлӑх органӗсем пирки калаҫрӗҫ. Шупашкар хула ертӳлӗхӗ пухӑннисене уҫӑ уроксем проектпа тата ача садне ҫӳрекенсен балӗпе паллаштарчӗ. Вӗсем иккӗшӗ те Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑ. Вырӑнти влаҫ тытӑмӗсен Евразири канашӗн президенчӗ Чӑваш Ен ырӑ ӗҫне сармаллине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев политика партийӗсен регионти хастарӗсемпе те, тӗрлӗ юхӑмра тӑракан депутатсемпе те час-часах тӗл пулать. Ытларикун Раҫҫей Федерацийӗнчи Коммунистсен партийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче пулчӗ вӑл. Тӗлпулура мӗнле ыйтусем хускатнипе Елизавета Зайцева корреспондент паллаштарать. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫейри Коммунистсен партийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Региона аталантармалли чи ҫивӗч те пӗлтерӗшлӗ ыйтусене хускатрӗҫ унта. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев политика партийӗсене те, ытти пӗрлешӳсене те ӗҫлеме хӑтлӑ майсем туса паратпӑр терӗ. Куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни пӗлтерӗшлӗ. Халӑх ҫӗклекен ҫивӗч ыйтусене вара пӗрле татса парсан ҫеҫ тивӗҫлӗ йышӑну тума пулать терӗҫ канашлӑва пухӑннисем. КПРФ хастарӗсем хуласемпе районсене тӑтӑшах тухса ҫӳреҫҫӗ. Халӑхпа тӗл пулса йывӑрлӑхсенчен тухмалли ҫул-йӗр шыраҫҫӗ. Сӑмахран, Улатӑр районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче пурӑнакансене клуб тата ҫул шӑпи пӑшӑрхантарать. Ку ыйтупа вӗсем республика Пуҫлӑхӗ патне те тухнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме регион хыснинчен укҫа-тенкӗ те пӑхса хӑварнӑ ӗнтӗ. Теприсене халӑха турттаракан транспорт япӑх ҫӳрени пӑшӑрхантарать. Тӗп хулари пӗр микрорайонта пурӑнакансене автобуса чылай вӑхӑт кӗтме тивни те тарӑхтарать. Тӗл пулура республика Пуҫлӑхӗ патне ҫырупа тухакансем те пулчӗҫ. Регион ертӳҫи пур ыйтӑва та пӑхса тухма шантарчӗ. Ҫитес вӑхӑтра КПРФӑн хастарӗсемпе муниципалитетсен ертӳҫисем те тӗл пулӗҫ. Республикӑра ӗҫ укҫи мӗнле тӳленине ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енри 15 пӗрлешӗвӗн шалу парӑмӗ 76 миллион тенкӗпе танлашать. Ҫакна пула 2300 ытла ҫын ӗҫ укҫине вӑхӑтра илеймест. Ҫивӗч ыйтӑва правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Панкрута тухнӑ Чӑвашавтотранс предприяти ҫеҫ ӗҫлекенсем умӗнче 7 миллион тенкӗлӗх парӑма кӗрсе кайнӑ. Ҫапла, 780 ытла ҫын укҫа илеймест. Республика Пуҫлӑхӗ предприятин транспортне тара пама сӗнчӗ. Кун пек пухӑннӑ парӑмӑн пӗр пайне пулин ҫынсене тӳлеме май пулӗ терӗ вӑл. Кун пек пӗрлешӳсем вара сахал мар. Вӑл шутра Шупашкарти Иван Яковлев проспектӗнче вырнаҫнӑ пӗрремӗш типографи те. 2015-мӗш ҫулта панкрута тухнӑскер, унта ӗҫленӗ ҫынсене ҫаплах шалу парса татман-ха. Паян 200 ӗҫчене 16 миллион тенкӗ ытла тӳлемелле. Ҫӗнӗ Шупашкарти тимӗрпе бетон кӑшкарӗсем калӑплакан иккӗмӗш пӗрлешӳ арбитраж сучӗн йышӑнӑвӗпе иртнӗ ҫул панкрута тухнӑ. 292 ҫын паянхи кун та тар тӑкса ӗҫлесе илнӗ укҫине илеймест. Кӑҫал ӗҫлев патшалӑх инспекцийӗ шалӑва вӑхӑтра тӳлес енӗпе 100 ытла тӗрӗслев ирттернӗ. 1743 ҫынна 44 миллион тенкӗ укҫа тӳленӗ. Кун пек тӗрӗслевсене ларура уйӑхсерен ирттермеллине палӑртрӗҫ. Республика ертӳҫи кӑна мар, ытти шайри пуҫлӑхсем те халӑхпа тӗл пулса вӗсен шухӑш-кӑмӑлне, сӗнӗвӗсене тимлеҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче аслӑ ӑрури ҫынсене чысламалли кун пулсаччӗ. Ун умӗн вара тӳре-шара ваттисемпе тӗлпулусем ирттерчӗ. Республикӑри этем прависене хӳтӗлекен ятарлӑ тытӑм ӗҫченӗсем те йышӑну кунӗ йӗркелерӗҫ. Хваттер туянма пая кӗрсе улталаннӑ ҫынсен шӑпи, ҫӗре еткерлӗхе илесси тата пурнӑҫра сиксе тухакан вуншар тӗрлӗ ыйту. Чӑваш Республикин ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Надежда Прокопьева халӑха хумхантаракан ыйтусемпе йышӑнчӗ. Ӑна ватӑ ҫынсен пӗтӗм тӗнчери кунне халалланӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ Зинаида Трофимова камран пулӑшу ыйтмаллине пӗлмесӗр йышӑну пӳлӗмне килтӗм тет. Хӗрарӑм 2015-мӗш ҫулта Соляное микрорайонта ҫӗкленекен ҫуртра хваттер туянма пая кӗнӗ. Хутсемпе килӗшӳллӗн ҫӗнӗ ҫурта пӗлтӗр куҫмалла пулнӑ. Анчах та шаннӑ кайӑк йӑвара ларман иккен. Ҫурт-йӗр Раҫҫей ҫемйи валли федераци программипе ҫӗкленекен ҫурт шӑпине халӗ никам та татса параймасть. Йышӑнӑва пурӗ 12 ҫын килчӗ. Ватӑсен ыйтӑвӗсене хуравлама тӗрлӗ ведомство ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Аслӑ ӑрури ҫынсене ытларах социаллӑ пулӑшу илесси, страховани тӳлевӗсен индексаци, ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарать. Йышӑнӑва хутшӑнакан ведомство ӗҫченӗсем ку е вӑл ыйтӑва халӗ вӑйра тӑракан саккунсемпе килӗшӳллӗн мӗнле татса памаллине тӗплӗн ӑнлантарса пачӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗн вара ниепле те лӑпланса ларма вӑхӑт ҫук. Пахча ҫимӗҫе 353 гектар ҫинчен пухса илнӗ, 6000 тонна купӑста пӳлмесенче вырӑн тупнӑ. Вӑрмарсем, красноармейскисем, Елчӗксем вӑрлӑх валли 300 ытла гектар ҫинчен куккурус ҫапса тӗшӗленӗ. Ҫумӑр ҫуман кашни кунпа усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ хуҫалӑхсенче. Нумай ҫӗрте ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе иккӗмӗш ҫӑкӑра 7000 ытла гектар ҫинче пухса илнӗ. Ҫакӑ пӗлтӗрхи ку вӑхӑтри кӑтартуран 1000 гектар ытларах. Пӳлмесене тата сутлӑха 126 000 тонна ҫӗрулми кайнӑ. Унӑн тухӑҫлӑхӗ пӗлтӗрхинчен 25 центр сахалтарах. Вӑтамран гектартан 177 центр тухса пырать. Куславккасем, Каҫалсем, Вӑрмарсем, Ҫӗрпӳсем гектартан 200 ытла центр илсе пыраҫҫӗ. Тӑхӑр районта ҫӗрулми кӑларса пӗтернӗ ӗнтӗ. Хӑмлапа паян пилӗк районта ӗҫлеҫҫӗ. Етӗрнере ӑна 34 гектар ҫинче 54 тонна татса типӗтме янӑ. Пурӗ республикӑри хуҫалӑхсенче симӗс ылтӑна 124 тонна пухнӑ. Кӗҫех уйсенче машина-трактор сасси те илтӗнме чарӑнмалла. Кӗрхисене хуҫалӑхсенче 98% яхӑн акнӑ. 12 районта ку ыйтӑва тек ҫӗклемеҫҫӗ, вӗсенче кӗраки вӗҫленнӗ. Ҫӗрте 3000 яхӑн гектар ҫинче ыраш тата кӗрхи тулӑ акса хӑварнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку вӑл 20% ытларах. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе тивӗҫтересси республикӑра 2011 ҫултанпа пулса пырать. Шута илнӗ ҫемьесенчен 429-шӗ ҫурт лартма ирӗк илнӗ. Паян 47 ҫемье ҫак уйӑрса панӑ ҫӗр ҫинче хӑпартнӑ ҫуртра пурӑнать ӗнтӗ. Ҫӗрпе кам мӗнле усӑ курни пирки Алина Сусметова корреспондент каласа кӑтартать. Ҫичӗ ҫул каялла республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе тивӗҫтермелли саккун ӗҫлеме пуҫларӗ. Унтанпа тӳлевсӗр лаптӑк илме Чӑваш Енре 12 337 ҫемьене шута илнӗ. Кӑҫалхи юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗсенчен 50 ытла проценчӗ ҫӗрлӗ пулнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 418 ҫемье ку ыйтӑва уҫӑмлатнине палӑртса хӑвармалла. Тӳлевсӗр ҫӗрлӗ пулакансенчен ытларахӑшӗ уйӑрнӑ вырӑнта ҫурт лартма ирӗк илнӗ. 2000 ытла ҫемье уйрӑм хуҫалӑх тытса пырассине палӑртнӑ. Дача вырӑнне усӑ куракансем те пур. Вӗсен хисепӗ 50 урлӑ каҫнӑ. Республикӑра шута илнӗ ҫемьесене пӗтӗмӗшле ҫӗрпе тивӗҫтернӗ районсем те пур. Вӗсем Улатӑрсем, Хӗрлӗ Чутайсем, Шӑмӑршӑсем. Канаш районӗнче ку ӗҫе 99% пурнӑҫланӑ. Вӗсем хыҫҫӑнах Пӑрачкавсем, Куславккасем, Ҫӗмӗрлесем хӑвалаҫҫӗ. Ку районсенче ҫӗрпе тивӗҫтересси 90%-ран каҫнӑ. Тата ҫакна та каласа хӑвармалла. Нумай ачаллӑ ҫемьесене хушма пулӑшу парас тесе районсенче ҫапла йышӑну тунӑ. Тӳлевсӗр илнӗ харпӑрлӑхри ҫӗр ҫине 3 ҫул таран налук хумаҫҫӗ. Паллах, патшалӑх уйӑрса панӑ ҫӗрпе тухӑҫлӑ усӑ курма тӑрӑшмалла. Уйрӑм ҫынсен те, хуҫалӑхсен те. Унсӑрӑн вӑл хуҫасӑр пӑрахӑҫа тухнисен шутне те кӗресси часах. Ҫак эрнере пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ республикӑри пурлӑхпа юстици министерствин ӗҫченӗсемпе пӗрле тӗрӗслевре пулчӗ. Ҫул ҫӳрев мӗн кӑтартнипе халех паллаштаратпӑр. Халӑх инвентаризацийӗ акци малалла пырать. Ӑна усӑ курман, юхӑннӑ, куҫман пурлӑх объекчӗсене тупса палӑртас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртме республикӑра ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗсем йӗркеленӗ. Тӗрӗслевпе килӗшӳллӗн пӗлтӗр куҫман 1100 объект тупса палӑртнӑ. 121 миллион хыснана кӗртнӗ. Каласа хӑвармалла ҫакӑнта районсем объектсемпе пӑхас пулсан ҫакӑнта 100 ытла объект ҫакӑнта Марпасад районӗнче, Едрӗн районӗнче тупнӑ ҫемеккисем. Дальше тухӑҫӗпе пӑхас пулсан ытларах тухӑҫ бюджета кӗртнӗ ҫакӑнта Ҫӗнӗ Шупашкарта Шупашкар районӗсем, Куславкка районӗ, тата каламалла кунта Ҫӗрпӳ районӗ тата Шупашкар районӗ. Шупашкарти Константин Иванов урамӗнчи 59-мӗш ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн 20-мӗш ҫулӗсенче хӑпартнӑ. 2014-мӗш ҫулта авариллӗ ҫуртсен программине кӗртиччен кунта ҫынсем пурӑннӑ. Унтан ӑна культура еткерлӗхӗн палӑкӗсен йышне кӗртнӗ. Паян ӑна сутлӑха тӑратнӑ. Кун пек усӑ курман ҫуртсем вара Шупашкарта тата та пур. Калӑпӑр, тӗп хула варринче вырнаҫнӑ хӑна ҫуртне 2006-мӗш ҫулта хӑпартма пуҫланӑ. Анчах та вӗҫӗ хӗрне ҫитменскер, вӑл паян та хула сӑн-сӑпатне тӗксӗмлетет. 2020-мӗш ҫулччен ӑна хута яма палӑртнӑ. Енчен те палӑртнине пурнӑҫа кӗртмесен пушӑ ҫурта аркатса тирпейлеме тӗллев лартнӑ. Ял тӑрӑхӗсенче тата хуласенче усӑ курман, юрӑхсӑра тухнӑ авариллӗ куҫман пурлӑх объекчӗсем ҫинчен кашниех экономика, пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен пайне пӗлтерме пултарать. Шупашкар варринче катемпи евӗр курӑнса тӑракан туса ҫитереймен хӑна ҫурчӗпе танлаштарсан Атӑл хӗррине анма пулӑшакан пӗчӗк пусма та ҫынсемшӗн усӑллӑрах. Кун пирки Шупашкарта пурӑнакансем манӑн ӗҫтешсене хӑйсемех каласа кӑтартрӗҫ. Ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн ку вырӑнта малтан ҫынсене пачах та курма ҫукчӗ. Халӗ вара кӗркунне алӑкран шакканине пӑхмасӑрах Атӑл хӗрринче уҫӑлса ҫӳреҫҫӗ. Афанасьев урамӗнче, Мускав проспектӗнче пурӑнакансемшӗн паян Атӑл хӗрри юратнӑ вырӑн. Господин тата Любовь Радковсем уҫӑлма тухсан тӳрех кунта килеҫҫӗ. Вӗсем малтан кӗрлӗ-ҫурлӑ пылчӑк ҫырнине, ҫӳлелле хӑпарас пулсан вырӑн-вырӑнпа тӑватӑ уран та упаленнине кула-кулах каласа пачӗҫ. Картлашка вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн мӑшӑр хӑйсен юратнӑ вырӑнне час-час килет. Халӗ вӗсене ҫумӑр ҫуни те чӑрмантармасть. Ҫак пусма икӗ пысӑк ҫаврӑм тусан тӳрех студентсен хули патне тухма май панине каласа пачӗҫ уҫӑ сывлӑшпа сывлама тухнисем. Андрейпе Ольга Ивановсене те час-часах Атӑл хӗрринче ҫӳренине курма пулать. Вӗсене ҫак картлашкана туни Амазони паркне лекме май панӑшӑн килӗшет. Ҫамрӑксем вунӑ кун каялла ҫеҫ кунта пусма пуласса ӗмӗтленменни пирки палӑртаҫҫӗ. Нумай пулмасть Амазони паркӗнче республика ертӳҫи пулнӑ хыҫҫӑн ҫак ырлӑх ҫитнӗ иккен. Михаил Игнатьев парка килекенсен ыйтӑвне пурнӑҫласа яваплисене ку вырӑна тирпейлеме ыйтнӑ. Кӗске вӑхӑтра туса пӗтертӗмӗр ҫак лестницӑна. 19 сентябрьте уҫрӑмӑр. И ҫынсем халь ҫак лестницӑпа усӑ кураҫҫӗ. Вӑрӑмӗшӗ 30 метр ку лестницӑн, сарлакӗшӗ метр ҫурӑ. Где-то перепад пулать 5-6 метр. Ҫак склона. Ҫавӑнпа подходсене лестницӑна асфальтовый крошкӑпа ҫул Дорекс работникӗсем. Ҫакӑ вӑхӑтлӑх ҫеҫ. Кунта малашне пӗтӗмпе асфальт сарма планлаҫҫӗ. Картлашкана та вӑхӑт иртнӗҫем ҫӗнетеҫҫӗ. Паллах, сусӑрсен ыйтӑвне тивӗҫтерсе Атӑл хӗррине кӳмепе анмалли ҫул та пулӗ. Ял халӑхне тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ памалла. Ҫакна тӗпе хурса 2013-15 ҫулсенче республикӑра 100 ытла модульлӗ сыватмӑш уҫӑлнӑччӗ. 2019 ҫулччен Чӑваш Енре тата тепӗр 100 фельдшерпа акушер пункчӗ ӗҫлесе каймалла. Паян ку енӗпе лайӑх тимлеҫҫӗ. Халӗ 179 ФАП уҫнӑ ӗнтӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ алӑкӗсене ҫак кунсенче Ҫӗрпӳ районӗсенче яр уҫрӗ. Вӑрӑмҫутра пурӑнакансем ирех ҫӑкӑр пӗҫерсе кӑларнӑ сӑра вӗретнӗ. Хаклӑ хӑнасене кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ кунта. Тахҫанхи ӗмӗт пурнӑҫа кӗрет. Фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлать. Ҫакӑн пек хӑтлӑ та илемлӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑласса ҫак таврари 5 ял халӑхӗ хӑҫантан кӗтрӗмӗр. Кӗтрӗмӗр, кӗтрӗмӗр, кӗтсе илтӗмӗрех. А малтанхи фельдшер пункчӗ мӗн каламалла? Вун ларать вӑл. Тӗсӗ-пуҫӗ те ҫуккӑ, унта ни шывӗ юхса кӗмест, ни шывӗ юхса тухмасть, ӑшши те унта пулман. Йывӑр пулнӑ унта ӗҫлеме, халь ӗнтӗ пӗтӗм условисем пур. Сыватмӑшран 4 ҫухрӑм таврашӗнче вырнаҫнӑ ялсенчен ҫӳрӗҫ кунта. Вӗрмер, Тушмашар, Елӳ, Ҫуткасси, Вӑрӑмҫут ялӗсенче 400 ҫынна ку тӑрӑхри тухтӑрах Татьяна Охотина пӑхса тӑрать. Ҫамрӑк кунта «Ял тухтӑрӗ» программӑпа килнӗ. Савӑнӑҫӗ ҫакӑнпа ҫеҫ вӗҫленмерӗ-ха. Пухӑннисене Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов тепӗр ҫӗнӗлӗх пирки те пӗлтерчӗ. Тепӗр ҫултанпа эпир пӗтӗм фельдшерско-акушерский пунктсене оптиковолокнопа интернет илсе килсе, чтобы эсир, например, сирӗн консультаци тумалла, Цивильска каймалла мар, кунта видеообращенипе мӗн туса спокойно даже Шупашкарти специалистсемпе и Раҫҫей центрӗсен специалистсемпе консультировать тума пултаратӑр. Ҫавӑнпа та хӑть те ӑҫта вырнаҫнӑ пулсан та пирӗн халӑх валли ҫителӗклӗ медицина учреждени уҫмалла. Ҫырмапуҫ ял тӑрӑхне кӗрекен Шуртавӑшра, Ӳречкассинче пурӑнакансемшӗн Энӗшкасси Кушкӑра модульлӗ сыватмӑш уҫрӗҫ. Шучӗпе вӑл Ҫӗрпӳ районӗнче 12-мӗш ФАП пулчӗ. Ӑшӑ шывӗ пур. Халь сирӗн нихҫан та пулман-ха кунта шыв ӑшши. Кунти 500 ытла ҫын та ҫитес ҫултан Ҫӗрпӗве е Шупашкара ҫӳремӗ. Интернетпа кирлӗ пек ҫыхӑнтарсан ял ҫыннисем экран урлӑ калаҫса хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене уҫӑмлатма пултарӗҫ. Эрнери паллӑ кунсем. Вӗрентекен профессийӗ тивӗҫлипе чи пархатарлисен шутне кӗрет. Вӑл пултаруллӑ тата пуҫаруллӑ пулма хистет. Ҫакӑ чӑннипех яваплӑ та хисеплӗ ӗҫ. Республикӑри хуласемпе районсенче ку чухнехи шкулсем ҫӗкленеҫҫӗ, классене ҫӗнӗ хатӗр-хӗтӗрпе пуянлатаҫҫӗ, анчах темле пулсан та вӗрентӳ ӗҫне чӑннипех кӑсӑк та илӗртӳллӗ тума пуҫаруллӑ та харсӑр, хӑйӗн ӗҫне чунтан юратакан вӗрентекен кӑна пултарать. Эрнекун юпа уйӑхӗн 5-мӗшӗнче Раҫҫейре вӗрентекен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Учительсен кунӗ тӗлне ятарлӑ парне. Грифель доски юлашки вӑхӑтра уйрӑмах модӑна кӗрсе пыни куҫ кӗрет. Ун ҫинче пӗлтерӳсем ҫырма та, салам открыткисем ӳкерме те пулать. Ҫапла майпа Шупашкарти ӳнер академийӗнче ӑсталӑх туптакансем вӗрентекенсен професси кунӗ тӗлне парне тума шутланӑ. Даша Ивановна чи пӗлтерӗшлӗ тивӗҫ лекнӗ. Вӑл вӗрентекен сӑнне ӳкерет. Чи йывӑрри пит-куҫ вылянине доска ҫине сӑнласси тет хӗрача. Анчах та пӗрле килӗштерсе ӗҫлесен ним йывӑрри те ҫук иккен. Алексей Сергеев чылай ҫул дизайнерта тӑрӑшнӑ. Кӑҫалтан вара искусство академине ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Ҫапла пӗрремӗш хут вӗрентекенсен професси уявне паллӑ тӑвать вӑл. Ачасем хӑйсен аллипе хатӗрленӗ япала уншӑн та, ытти вӗрентекенсемшӗн те нимрен хаклӑ парне пулнине палӑртать. Вӗрентекенсем вулама-ҫырма ҫеҫ мар, ал ӗҫне те ӑста. Республикӑра иртнӗ ал ӑсти конкурсра та ачасене пӗлӳ тӗнчине кӗртекенсем нумайӑн хутшӑнчӗҫ. Вӗсем тата ыттисем хатӗрленӗ тӑм тата пусма пуканесем, йывӑҫран касса тата ӗнтсе тунӑ арчасем, тӗрӗсем пурне те тыткӑнларӗҫ. Республикӑри экономика министерстви, бизнес-инкубатор, суту-илӳ тата промышленность палати йӗркеленипе парне тума юратакан 95 ӗҫчен чи лайӑх алӑсти конкурсра тупӑшрӗ. Вӗсен йышне тӗп хулари тата Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх центрӗсене ҫӳрекен 36 шӑпӑрлан та кӗрет. Кашнийӗн пултарулӑхӗ интереслӗ. Малти вырӑнсене пайланӑ чухне тӳресем ӗҫӗн хӑйне евӗрлӗхне, ҫӗнӗлӗх витӗмӗ пуррине, чӑваш йӑли-йӗркипе сӑнарланине пӑхаҫҫӗ. Шупашкарти Надежда Николаева та тупӑшӑва хӑйӗн ӗҫӗсене тӑратнӑ. Ачаранах алла йӗппе ҫип тытма юратаканскер 20 ҫула яхӑн халӑх промыслипе интересленет. Пукане хатӗрленӗ чухне ытларах пир-авӑр, шӑрҫа, тенкӗ тата ытти хатӗре усӑ курать. Нарспие е Салампие хатӗрлеме 2 кун кирлӗ. Тӳре-шара Надеждӑн илемлӗ пуканисене чи лайӑх асӑнмалӑх япала ушкӑнра ҫӗнтернине палӑртрӗ. Етӗрне районӗнчи Вӑрманкас Асламас ялӗнчи Валентина Попова та пӗрремӗшсен йышӗнче. Вӑл 30 ҫул ытла кӳлепесем ӑсталать. Ун аллине тӑм лексен туххӑмрах йӑрӑс пӳ е кӗрнеклӗ кӗлетке пулса тӑрать. Хӑйӗн чӑвашлӑха сӑнарлакан ӗҫӗсемпе 14 хутчен курав йӗркеленӗскере тӳресем чи лайӑх алӑсти тесе палӑртрӗҫ. Эпӗ 33 ҫул ҫавӑн пек тӑмпала ӑсталатӑп тӗрлӗ скульптурӑсем. Мана ҫак ӗҫ питӗ килӗшет. Эпӗ ачасемпе те нумай ӗҫленӗ. Вӗсемпе ачасен пултарулӑх ҫуртӗнче ӗҫленӗ. Вӗсем те тӗрлӗ конкурссенче хутшӑннӑ, вӗсем те пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Хам та ҫавӑн пек конкурссенче хутшӑнма питӗ юрататӑп. Паянхи кун та ман питӗ пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ. Мӗншӗн тесен мана чи лайӑх ремесленник тесе пӗрремӗш вырӑн парчӗҫ. Эпӗ ҫавӑншӑн питӗ савӑнатӑп. Ку ӑмӑрту ҫамрӑксене те интереслентерет. Тӗп хулари Татьяна Степанова хурӑн хуппипе ӗҫлет. Ҫак ӑсталӑха ӑна амӑшӗ вӗрентнӗ. Аврӑҫса ларнӑ хуппа тикӗслесе ун ҫине ӳкернипе пике яш-кӗрӗм йышӗнче 3-мӗш вырӑна тухрӗ. Чи ҫамрӑк алӑсти вара Ирина Ефимова пулса тӑчӗ. Ҫӳллӗ шайра иртнӗ конкурса йӗркелеҫӳсем ҫитес ҫул Раҫҫей шайнех кӑларма палӑртаҫҫӗ. Туслӑх ҫурчӗ пурне те пӗрлештерет. Тӗрлӗ тӑрӑхри тӗрлӗ халӑх ҫыннисене. Ҫак кунсенче вӑл хӑйӗн керменне Атӑлҫири кӳршӗсене пуҫтарчӗ. Уяв картине килсе ҫитнӗ хӑнасем пӗр-пӗрин йӑлине хисеплесе ҫураҫулӑхра пурӑнма май пуррине тепӗр хут аса илчӗҫ. Мӑнаҫлӑ Атӑл сыпкинчи ҫичӗ тӗрлӗ халӑх: чӑваш, тутар, пушкӑрт, ирҫе, вырӑс тата мари. Ҫичӗ тӗслӗн ялкӑшса, вӑйӑ картине тухса илемлетрӗҫ уява. Кашни хӑйӗн йӑлипе, юррипе те ташшипе. Ҫичӗ тӗслӗ ҫеҫкеллӗ чечек ячӗпе ирттерекен уяв тӗрлӗ халӑх ҫыннисем пӗр тымартанах йӑл илнине ҫирӗплетет. Шурӑ Шупашкарта ӑна виҫҫӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Эпир, паллах, вӗсен пӗрремӗш куравсене пӑхса ҫӳрерӗмӗр. Питӗ интереслӗ япаласем. Халь ӗнтӗ хамӑр валли палӑртса хунӑ, эпир паян ҫавна-ҫавна-ҫавна илетпӗр тесе тӗрлӗ халӑхсенне, вӗсен мӗншӗн тесен тата интереслӗ, хамӑрне эпир яланах илсе ӗлкӗретпӗр, кусене паян илсе юлас тетпӗр. Хӑвӑр вара мӗнпе килнӗ? Эпир юрӑ-ташӑпа килнӗ. Садра, садра, сад пахчинче сарӑ кайӑк юрӑ юрлать улма йывӑҫҫи ҫинче. Садра, садра, сад пахчинче сарӑ кайӑк юрӑ юрлать улма йывӑҫҫи ҫинче. Чӳречерен чӳречене куҫаратӑп чечеке, юрӑпала, ташӑпала ирттеретпӗр ӗмӗре. Еш шӑнкӑрав пекех янракан юрӑсемпех пӗрле ылтӑн алӑллӑ ӑстасен ӗҫӗсемпе киленме май килчӗ. Несӗлсенчен упранса юлнӑ вӑрттӑнлӑхсене сутмаҫҫӗ пулин те кӳршӗлле пурӑнакансем ӗмӗр-ӗмӗр ӳссе пыракан тус-тӑванлӑх чечекне шанма памаҫҫӗ. Ӑҫта каятӑр? Вӑрмана каятӑр. Питӗ лайӑх. И так далее. Пӗр-пӗринчен вӗренсе пуянлатнӑ еткере сисме пулать чӗлхере. Ҫук пулсассӑн тумтирте е ӗҫ-хӗлте. Это украшение. Ку капӑрлӑха эпир сӗлтертетпӗр е тата хакалӑм. Ӑна вӗт шӑрҫаран пуҫтараҫҫӗ, кӗмӗл тенкӗпе илемлетеҫҫӗ. Ак ҫак акӑк текенни куҫ ӳкесрен сыхлать ку пирӗн пушкӑрт тӗррисем. Мордва. Мордвари халӑх чӑвашсем пекех. Авалтанпах вӑрманта пурӑннӑ. Ҫавӑнпа та йывӑҫ касасси пирӗн патра вӑйлӑ аталаннӑ. Пӗрпеклӗх нумай, уйрӑмлӑхсем те сахал мар. Анчах пӗр алӑри пӳрнесем пек тӗрлӗрен пулнине кура мар туслӑ пурӑнма пӗлни, тӑхӑмсене ҫул пани. Тӗнче шайӗнчи 12 кӳлепеҫӗ 20 кун алӑран тӗке тата ӑйӑ ямасӑр тӑрӑшрӗҫ. Раҫҫейри тата ун тулашӗнчи скульпторсен ӗҫӗсем паян куҫа илӗртеҫҫӗ. Чулран хатӗрленӗ илем паркӗнче эпир те пулса тӗлӗнтӗмӗр. Скульптурӑсен паркне йӗркелесси Чӑваш Ен ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗн тахҫанхи ӗмӗчӗ. Президент гранчӗн конкурсӗнче ҫӗнтерни вӗсен шухӑшне пурнӑҫа кӗртме май парать. Ҫӗнсе илнӗ проекта ӗҫлеттерсе яма 4 миллиона яхӑн нухрат куҫараҫҫӗ. Скульптурӑна тума ахаль чул мар, ятарли кирлӗ. Чулӗсене эпир илсе килтӗмӗр Урал тетпӗр унта, Коилга месторождение, ҫавӑнта карьер. Ҫавӑнта эпир ҫырӑнса илтӗмӗр те лерен илсе килчӗҫ. Кашни ӑста валли уйрӑм чул. Пурӗ вара 60 ытла тонна кӳрсе килнӗ. Ик-виҫ ҫын тӗкнипех вырӑнтан куҫмасть. Ҫавна май кашни кун пӗри-пӗри 5 тонна таякан чула сахалтан та 2 хутчен кран ҫавӑрса тӑрать. Тар кӑларни харама каймасть. Чултан чунтан калӑпланӑ ӗҫсем куҫа илӗртеҫҫӗ. Кунта кашни вырӑнта вӗсем скульпторсем хӑйсем евӗрлӗх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта Российӑра ӗҫлекен ҫынсем вӗсем классический тетпӗр, унта реалистический формӑсемпе. А ют патшалӑхсенчен вӗсем более модерн тетпӗр, стилизация, абстракция и так далее. Вот ҫавӑн пеккисем. Китайран ҫитнӗ Лю Янг час-час симпозиумсене хутшӑнать. Ӑстасен ҫак тӗлпулӑвӗ уншӑн 70-мӗш. Раҫҫейре вӑл 7-мӗш хут, анчах пирӗн республикӑра пӗрремӗш иккен. Ӑна кунта килӗшнӗ. Пушӑ вӑхӑтра вӑл Чӑваш Ен паллӑ вырӑнӗсене кайса курнӑ. Хула илемӗ Лю Янга хӑйне майлӑ ӗҫ янтӑлама хавхалантарнӑ. Ку ӗҫ пӗр тӑвансем ятлӑ. Вӑл пирӗн ҫӗршывсен, Раҫҫейпе Китайӑн туслӑхне кӑтартать. Эпир кӳршӗллӗ ҫӗршывсем, апла пулсан пирӗн туслӑ пурӑнмалла. Азербайджан, Китай, Колумби, Чехи, Чили тата Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнчен тухнӑ 12 ӑстан 20 кун туптанӑ ӗҫӗсем пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнма, вӑрҫӑн хаярлӑхне асра тытса туслӑ пулма, кирек мӗнле пултарулӑха та хаклама вӗрентеҫҫӗ. Республикӑра хут ҫӗленсен фестивальне йӗркелесси йӑлана кӗрсе пырать. Хальхинче Ҫӗнӗ Шупашкарти Атӑл хӗрри ачасене хӑй патне пуҫтарчӗ. Ку ӑмӑртура ҫӗнтерекенсен кӑтартӑвӗсене шкул ачисен 15-мӗш спартакиадинче шута илеҫҫӗ. Фестивальте камсем мӗнле хут ҫӗленсем хатӗрленипе манӑн ӗҫтешсем сире халех паллаштараҫҫӗ. Хут ҫӗлен вӗҫтерекенсем кӑҫалхипе 15-мӗш хут ҫакӑн пек йышлӑн тӗл пулаҫҫӗ. Районсемпе хуласенчен 8 команда малти вырӑна тухассишӗн тупӑшрӗ. Малтан вӗҫтермелли хатӗре ҫӑмӑл та ансат ҫеҫ хатӗрленӗ пулсан, халӗ вӗсене курсан тӗлӗннипе куҫсем те чарӑлса каяҫҫӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем хӑйсен ӗҫӗсене ҫулсерен кӑткӑслатса пынине палӑртаҫҫӗ яваплисем. Кашни ҫул интереслӗрех те интереслӗрен ҫӗленсем курма пулать ҫак фестивальте. Елчӗк районӗнче питӗ отметить тӑвас килет. Вӗсем призовой местӑран анса кураймасть. Патӑрьелсем питӗ нумай йышлӑ ачапа килеҫ кашни ҫул. Пӗлтӗр хут ҫӗленсем фестивальте Елчӗксем, Вӑрнарсем, Муркашсем малти вырӑнсене алӑран вӗҫертмен. Вӑрнар районӗнчи Кӳстӳмӗр шкулӗнчи Николай Наумов иртнӗ ҫул кунта иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Паянхи тӗллевӗ – пӗрремӗш вырӑн. Хӑйӗн кӑткӑс карап хут ҫӗленне тӳресем пысӑка хурса хакласса шанать. Ҫак ҫӗлене тума пӗр уйӑх ытла вӑхӑт иртсе карӗ. Мӗншӗн тесен деталӗсем питӗ нумай, йывӑр тума. Кунта рейка, ҫипсем, клей тата ытти материал, тӗрлӗ тӗслӗ материал. Елчӗк районӗнчи Аделина Кудряшова та пӗрремӗш вырӑна никама та парасшӑн мар. Вӗсем Кольӑпа иккӗшӗ те эксперимент модельсем ушкӑнра тупӑшаҫҫӗ. Патреккелӗнчи шкулти хут ҫӗленсен кружокне ҫӳрени ӑна ҫӗнтерӳ патне илсе ҫитермеллех тесе палӑртать пике. Эпир унта кашни кунах тӗрлӗрен змейсем, ытти япаласем те хатӗрлесе тӑватпӑр. Мана ҫак кружока ҫӳреме питӗ килӗшет. Ҫак конкурса эпӗ иккӗмӗш ҫул хутшӑнатӑп. Пӗлтӗр эпӗ ҫак конкурсра ҫӗнтерӳҫӗ пултӑм. Кӳлепе хатӗрлесси ӗҫӗн пуҫламӑшӗ ҫеҫ. Унпа тата ӑста вӗҫтерме те пӗлмелле. Ҫӗлене антарнӑ чухне ҫемҫе антарса хурать, вӗсем балне чакараҫҫӗ. Майӗпен антарса хумалла. Натяжени пӑхса пымалла санӑн ҫак ҫиппине. Тата мӗскер? Ҫӳллерех вӗҫтерме тӑрӑшмалла. Мӗн чухлӗ ҫӳллерех, ҫавӑншӑн балл нумайрах чылать. Лапчӑк хут ҫӗленсен, кӑтартуллисен, ҫавӑтса пымаллисен ушкӑнӗсенче Елчӗксем пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Калӑпӑшлисен йышӗнче Муркашсем палӑрчӗҫ. Демонстрациллӗ хут ҫӗлен номинаци Вӑрнарсене пӗрремӗш вырӑн парнелерӗ. Пур хут ҫӗлене те вӗл-вӗл вӗҫтерсен тӳресем ҫакна палӑртрӗҫ. Ушкӑнсенчен Елчӗксем – пӗрремӗшсем, Каҫалсем – иккӗмӗшсем. Виҫҫӗмӗш вырӑнта вара тӳрех икӗ команда – Вӑрнарсем тата Ҫӗнӗ Шупашкарсем. Хӑвӑрт утакан спортсменсем ҫуллахи тапхӑра вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Чӑваш Енри ҫӑмӑл атлетсем ӑна йӑлана кӗнӗ йӗркепе 27-мӗш Олимп вӑййисен пӑхӑр медалисчӗ Владимир Андреева халалласа ӑмӑртупа пӳклеҫҫӗ. Кӑҫал ӑна каллех Шупашкарта ирттерчӗҫ. Элӗк, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Канаш, Шупашкар районӗсенчен килсе ҫитнӗ ҫамрӑксен тупӑшӑвне Мальвина Петрова корреспондент хакласа килчӗ. Ҫак ачасем пекех тӑватӑ ҫулта пӗрре иртекен тӗнчери пысӑк ӑмӑртӑва ҫакланма нумай спортсмен ӗмӗтленет. Олимп тӑвне парӑнтарма Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпаран тухнӑ Владимир Андреев та виҫӗ хут хӑтланса пӑхнӑ. 1992 ҫулта Барселонӑран илсе килнӗ 13-мӗш вырӑнпа ҫырлахайман чӑваш каччи Сидней хулинчен пӑхӑр шӑратса килнӗ-килнех вара. Шала кӗрсе лартӑмӑр, атьсемпе Рассказовсем те Мордваран ӗнтӗ, миҫемӗш пулнӑ, тӑваттӑмӗш те ӗнтӗ Халь Володя тет, кӑшкӑрать та московский корреспондентсем ханче пирӗн. Мӗнле тет, сан пек тет. Эс тет, наверное, тет, мексиканцы тет, снимать турӗҫ, наверное, тет. Халь эс тет, виҫҫӗмӗш тет. Все пӑхса тет, точно тет, эсӗ халь тет, виҫҫӗмӗш тет, Владимир тет. Владимир Андреевран малта пынӑ Мексика спортсменне техника пӑснишӗн медальсӗр хӑварнине 2000-мӗш ҫулта мӗнпур тӗнчепе чӑваш та пӗлнӗ паллах. Йӗркесем паян та улшӑнман. Чӗркуҫҫине тӳрлетсе ҫитермесӗр пусакансене, ура тупанне ытла ҫӳле хӑпартса яракансене тӳресем медаль патне утма паман, памаҫҫӗ те. Пӗлмен ҫыншӑн кӑвакал утти, пӗлекенсемшӗн вара музыкӑри опера пекех пысӑк ӑсталӑха палӑртакан спорт тӗсӗ Чӑваш Енре 90-мӗш ҫулсенче вӑйлӑ аталанса каять. Елена Николаева, унтан Олимпиада Иванова, хыҫҫӑнах Владимир Андреев ҫитӗнӗвӗсем чӑвашсем пирки тӗнчене калаҫтараҫҫӗ. Ку Олимп чемпионӗсене эпӗ Олимп чемпионӗсем пирки малтан пӗлнӗ, вӗсем пирки вӗсем пек пулмашкӑн ӗмӗтленнӗ. Паян вӗсене курса ӗнтӗ питӗ савӑнатӑп. Вӗсем пек пуласшӑн, вӗсем пек ӑнӑҫусем ҫитесшӗн. Спорт ҫӑлтӑрӗсен ҫутипе ҫухрӑмсене тӗрӗс-тӗкел утса парӑнтарас тӗллевлӗ ҫамрӑксем пур-ха. Владимир Андреев ячӗпе ҫулленех ирттерекен тупӑшура вӗсен шучӗ кӑҫал ӑмӑртӑва Шупашкарта йӗркеленипе ахӑр ҫӗртен те каҫрӗ. Нумай мар. Анчах юлашки ҫулсенче хавшама пуҫланӑ спорт тӗсне йӑл илме ӑнтӑлакан ҫамрӑк тренерсем ҫанӑ тавӑрни куҫ кӗрет. Уксахлакан шанчӑк паян-ыран сипленессӗн туйӑнать. Утса та, чупса та ҫитес ҫӗре тӗрӗс-тӗкел ҫитмелле пултӑр. Пурсӑра та сывлӑх сунса паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.